Neriuffiit Kattuffiat nappaassuarmik kræftimik napparsimasut isersimaarfigisinnaasaannik siunnersorfigineqarsinnaasaannillu illuliaq suliaralugu Nuummi aallartinneqarpoq. Illussaq pillugu kisiat tusagaqassanngilagut. Timit paniinnarnikut Uunartumi, tassa nunatta kujataani, 1929-mi nassaat kinguneratigullu USA-liaaneqarnikut nunatsinnit pigineqaqqilernissaat Nunatta Katersugaasiviata ukiuni kingullerni tallimani sulissutigaa. Timit taakkua unnuk manna sammingaatsiassavarput, Qilakitsumilu aamma inuit timaat paniinnarnikut sammissallutigit. Illeq akunnermik ataatsimik aallakaatitsisussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta kujataani Alluitsuppaata eqqaaniippoq Uunartoq. Uunartoq ulloq manna tikillugu kinisimaarfigineqartaqaaq takornarissanillu aamma ornigarneqarluartarluni. Uunartumili aamma 1929-mi pisoqarnikuuvoq. Frederik Fuja Larsen tamassa. Qujan. Illit tamanna ilisimasaqarfigisorujussuuat. Tassa 1929-miuna Uunartumi susoqarnikoq? Tassa paasisavut malillugit 1929-mi ukioq taanna Uunartuup qeqertaaninngaanniit sumiiffik eqqorluartoq taassagaanni Qerrortuuni. Tassa Qerrortuuni inuit timaat paniinnarnikut, ilisimasavut malillugit 15-it missaanniittut aallarunneqarsimapput USA-liaaneqarlutillu. Timit taakku 15-it tassa Martin Lutherimik aallarinneqarnikuupput. Taanna Martin Luther Alluitpaat eqqaani Uunartumi susimasoq? Immaqa siullermik eqqaasinnaavarput tassa 1900 aallartisimalernerani 20-kkunnilu tassa immaqa nunarsuarmi tamani ilisimatusartut, una Martin Lutheri antropologiuvoq, tassa inuiaat pissusaannik ileqquinillu ilisimatusartut. Tassa nunarsuarmi tamani ingerlanneqarpoq taamanikkut 20-kkunni. Tassa inuit kiinaasa, saarngisa, angissusaasa, ilusaasa misissorneri tassa ingerlanneqarsimavoq taamanikkut. Taannaannaanngilaq aamma ukua nunat killiit piorsarsimasutut imminut taagortut tassa nunarsuarmi tamani angalapput, Afrikami, Sydamerikami, taava aamma nunatsinnut tassa apuuttoqarsimavoq. Taamatut inuit uuttorniarlugillusooq iliuuseqarniarlutik, ilisimatusarniarlutik. Martin Lutheri nunatsinnukannginnermini aamma Finlandimiissimavoq. Tassani saamit misissugarisimavai. Taava nunatsinnukarnermini pissutigisimavaa aamma nunatsinni nunatta kujataani misissorusulersimavai nunap inui. Taavalu inuit kalaallit akusaasimasut kitaamiuninngaanniit. Tassa taakku soqutigisaralugit kujataanut pisimavoq misissuiartorluni. Soormita USA-liaaneqarsimappat? Tassa tassaniuna tassa kujataanermini taanna ilisimarpianngilarput oqaluttuunneqarsimanersoq Qerrortuuni Uunartumi inuit paniinnarnikunik peqartoq. Nassaarilluarsimavallaaqimmat tassa ukua sumiiffiat qerrorsuupput, immaqa takuuminaassimallussalluni iliveqartoq. Immaqa oqaluttuunneqarsimavoq peqartoq. Tassa taamaalilluni tassa taakku 15-it aallarullugit tigusimavai. Takusinnaavarput aamma ataaseq. Uku Uunartumi nassaarineqarnikut kikkuuppat? Taama aperisinnaagimma. Ja, tassa pisoqaassusiliinerit malillugit siulliit tassa 1600-kkunninngaanniit sangatippaat. Tassa imaappoq uagut siulerisimassavagut, Thulekulturinik taasartakkagut. Aamma atisaasa misissornerini aamma taamatut isikkoqarput. Tassa siulerivagut. Assit takussavarput Uunartuminngaanneersut. Uku Uunartoq tassa sumiiffik una, soorunami una ippassaq qanittukkut assilisaavoq. Kisianni aajuna soorlu Uunartoq. Soormita Uunartumiisimappat? Tassa siuliani uku eqqaariikkattut Thule Kulturimiut pinigagassat malillugit inuusut. Aamma tassami taakku siulliit aamma inuit nunatsinniittut uiaraannarnik sakkullit aamma taamaapput. Taamani ila itsarsuaq taamatut inooriaaseqartoqarpoq pinigagassat malillugit. Sumiinneri aallaavigalugit nunassittoqartarpoq. Tassa aamma taakkua Uunartumiittut aamma taanna periuseq malissimassavaat, tassa pinigagassat Uunartup eqqaaniittut pissutaallutik. Taavalu immaqa najugaqarfigisimasaat immaqa arlaatigut anorimut oqquusoq, imeqartoq, kooqartoq. Ila tamakku aamma apeqqutaallutik nunassittaramik. Tassa Uunartut taamatut aamma toqqarsimasinnaavaat. Aamma tassa Uunartoq taanna kinisimaarfigineqartartoq imaassinnaavoq aamma. Ila aamma taanna pillugu. Fuja, tassa uteqqeriarutta massakkut pisunut. Tassa maajip 31-ani USA-miit Danmarkimut apissipput. Assut takeriaratsigit tassa apissipput aajuku. Suaat? Tassa qangali tassa Danmarkimut apuunneqartussaagaluarput. Kisianni tassa arlaatigut allaffissornikkut aporfeqalaartarnerup kinguneranik kinguartillattaarsimavarput. Kisianni tassa 31. maj tassa Danmarkimut apuupput. Panum Institut Københavns Universitetimiittoq. Aamma tassanikkallartussaapput. Tassa apuupput, ammarterpaat. Angallanneqarnerminni arlaatigut innarlersimanersut taanna siullermik pissaaq, misissorneqassaaq. Taava tassa taamaleriarluni taava silaannarmut naleqqussartissavaat, soorunami nillertumiitillugu. Ila angalanerat sivisuugami. Tassa paarilluarneqassapput. Maannamut paasisasi suupamita? Oqarnittut tassa massakkut silaannarmut naleqqussaqallassapput, imatut ammarterneqanngillat, puuminniikkallassapput. Kisianni takusinnaasaat malillugit paasivaat, paasisaasa ilagivaat nannut amianik atisaqartoqartoq. Aamma arnaq ataaseq kakiorneqartoq. Tassa imaappoq, pissanganarpoq. Ammartilerunikkit, misissorlualerunikkit, paasissutissat nutaarpassuit immaqa pissarsiarissavagut. Sooruna ilisimaneqareersimanngitsut? Naluara taamani tassa Martin Lutherip USA-mut aallarummagit 1929-mi. Tassa Martin Luther Harvard Universitetimi atorfiliuvoq. Paasissuup malillugit Martin Luther allattuaaseqanngingajaavissimavoq. Tassa taanna tupinnartua. Taamaammat aamma ilisimaneqannginnerani taanna pissutaavoq. Kingornatigut Harvard Universitetimi sulisut misissuisimagaluarput Martin Luther arlaatigut nalunaarsuaqarnersoq, allattuaqarnersoq, tassa peqarsimanngilaq. Okay. Tassa taannaana pissutaalluni aamma uagut ilisimasagut tassunga tunngatillugu annertunngitsut. Massakkut misissiveriaaseq siornatigut misissiveriaasimut sanilliussagaanni qanoq nikinganeqarpa? Tassa ila suna tamarmi massakkut ineriartornikkut teknologiikkut atortorissaarnikkut sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Aamma misissiveriaatsit suulluunniit aamma ineriartorput. Aamma itsarnitsaat misissiveriaatsit aamma pitsanngoriartorput. Soorlu pisoqaassusiliisarnerit taakku aamma pitsanngornikuupput. Ukiut immaqa 10-15 matuma siorna pisoqaassusiliigaanni toquneraninngaanniit inuit soorlu minus 50, plus 50, tamatuma missaaniittarput eqqoriarniaraanni. Kisianni massakkut eqqungajaavissumik paasineqarsinnaanngornikuupput uumassusillit qanga toqusimanersut. Inuuppata, orpiuppata, qissiaappata ila. Tassa massakkut ilisimasarneq imaluunniit ilisimatusariaatsit nutaat pitsassuupput. Tassa uku qaqugu tungaanut, tassa massakkut Danmarkimiipput, qaqugu tungaanut misissuinerit ingerlassappat? Suu, tassa pilersaarutaavoq imaluunniit suliniut aallartereerpoq. Tassa pilersaarutaavoq 2025-minngaanniit 2027 tikillugu ilisimasarfigineqassasut. Sooruna taama sivissiissasoq? Tassa uku oqarnittut 15-iupput. Aammalu siusinnerusukkut misissorneqarneri paasissutissat annikippallaarujussuarput. Tassa oqarluaannaraanni naqqaninngaanniit misissorneqassapput, ilisimatusartuninngaanniit. Nunatsinneersunik, Danmarkimeersunillu. Tassa sivisoorujussuusussaavoq, amerlassusaat pissutigalugu aamma mianernartumik, mianersuullugu pisariaqarmata. Uku inunnut tunngammata. Tassa eqqarsaatigissagaanni una piseq qanoq angitigiva? Annertuvoq, aamma uagut tungitsinninngaanniit Nunatta Katersugaasivianinngaanniit nuannaarutigisorujussuuarput, annertoorujussuartut aamma isigaarput. Taamatut kulturikkut eriagisassanik ila taamatut aallarunneqarsimasunik taama annertutigisumik utertitsigatta maannakkut. Taanna suliniut aamma ingerlalluarsimaqaaq suleqatigilluarnikkut USA-mi taanna Peabody Museummi Harvardimiittoq, Danmarks Nationalmuseummi, taavalu uagut, taavalu Naalakkersuisut Inatsisartullu, taakkuulluta suleqatigilluarnitsigut taanna piviusunngorsimavoq. Tassa taamaalilluni taamatut aporaaffiuallaanngitsumik suleqatigiinneq ingammik uku pineqartillugit inuit paniinnarnikut mianernartuugamik ingammik Amerikkarmiut tungaaninngaanniit qanoruna. Allaffissornikkut qanoruna. Neqarnartorujussuarmik ingerlanneqartartut kisianni massakkut ajunngitsorujussuarmik ingerlasimavoq. Fuja, una aamma eqqaavat siusinnerusukkut kakiorneqarsimasoq. Paasineqartoq. Kakiorneri ullutsinni kakiuisarnermut taakku soorlu putoortunik assigisaanillu. Paasivisiuk taamaatipajaanersoq? Immaqa siusippallaarpoq apeqqutigissallugu. Siusippallaarunarpoq taamatut apeqqutigissallugu. Kisianni neriussinnaavunga, ilumut siipajussagaat. Pissutigalugu ullumikkut kakiuisarneq neriuppunga, oqarusinnaagaluarpoq. Immaqa eqqorpallaanngitsoq ilaatigut immaqa kakiuisoqartarsimanersoq immaqa paasiumaarparput. Kisianni taakku kakiorneqarsimaneri taanna paasivarput. Aamma nalunngereerparput Qilakitsormiut aamma kakiorneqartut. Tassa ukua ammarteriarpata, misissorneqaleriarpata paasiumaarparput arlaqartut kakiorneqarsimanersut. Pissanganaq. Suu. Fuja, aamma eqqarsaatigissagaanni isikkivi tulluarsarneqarumaarpoq tassami computerinngorlugu massakkut ila takusinnaasarparput immaqa qanoq isikkoqavinnikuunersoq. Suu, tassa taakkua ilisimatusartussat, ilimagaara aamma assiliortorneqartussaapput. Aamma taanna assiliortornera aallaavigalugu aamma illit oqarnittut qarasaasiakkut suliaralugit isikkorisimasaanut, ilimagisaminnut taamatut sanajumaarunnarsivaat. Assersuutigaanni una asseq isigisinnaasarput kigutai tamarmik atapput. Tassami qanoq timit uku imminut paarilluartigisimappat, panertigisimappat? Tassa iliveriaatsinik nunatsinni assigiinngitsuusut ingammik siulitta iliveriaasii, ila tassa ujaraannarnut matorneqartarput ujarassuarnut matoorlugit. Kisianni ukua qarusunnut, qangattanut ilineqartartut. Taakkua tassa innarlerneqanngingajaavillutik pisarput. Ila qilakitsumi taakku nassaarineqarnikkut eqqarsaatigissaanni tassa taamaapput aamma. Tassa sialuup nittaallap taavalu uumasut kiisortut ila tamakkununnga illersorneqartaramik qarusup iluaniikkaangamik. Taamaalillutik innarlerneqanngingajattunik isikkoqartarput. Taamaammat aamma uku taamaappasipput. Tassa una qilakitsortaariarakkit tassa uterfigeqqissavarsi. Uunartup eqqaani inuit paniinnarnikut pillugit ilisimasat killeqarput. Kisiannili aamma qilakitsumi tassa Uummannap eqqaani inunnik paniinnarnikunik nassaartoqarnikuuvoq. Qilakitsumi 1972-imi nassaartuupput qatanngutigiit Grønvoldikkut. Una takusassarput 2004-mi suliaavoq qulequtserneqarlunilu Den Evige Flyver. Globus Filmimit Iris.dk-millu suliaalluni. Taanna aallakaatitaq tigulaariffigaarput. Det var Grønvold, to brødre, hvis efternavn var Grønvold. De var på rybejagt, og pludselig så ser de inde i en hule, og der lå en begravelse. Og dengang, der tog det jo lidt tid at ringe. Og jeg fik fat i den ene af Grønvold-brødrene og fik snakket med ham, og fandt ud af, at der måtte altså gøres et eller andet. Så tog Dange Ina, og så lånte vi en konservator, Gerda Møller fra Nationalmuseet, og drog op til Uummannaq. Det blev så vedtaget, da vi skulle tage de to børn, og ham den lille, og det er en lille dreng, der enten er blevet lagt levende til sin døde mor, eller også er det en som om begravelse, for det lavede man nemlig også iblandt eskimoer, at man lod som om de var blevet lagt i graven. Det vil altså sige, at man havde ikke rigtig respekt for den, og så vil ånderne selvfølgelig heller ikke have med den at gøre, og på den måde, så kommer de ind i det evige liv hurtigere, end hvis de havde en hel bunke ting, som de skulle igennem. Som om begravelser, som om de er lagt levende, modellerer dem for at få de onde ånder eller de hævnende ånder til at lade dem være i fred. Ja, så i september måned, der var vi så op og hente resten. Og det tog jo en halv snes år at få konserveret og behandlet den, og nu findes de jo på museet i Godthåb. Men da vi var op, og jeg tog et fotografi af ham, den lille fyr der, i det jeg rakte den op til Dange i 35 graders kulde i hulen, så nuppede jeg et billede. Og jeg må jo altså nok sige, at det var jo ikke bare kulden, der fik tårerne til at trille. Det var et gribende øjeblik. Og den lille fyr der, han blev så betegnet som verdens smukkeste mumie. Og øjnene var der, og øjenhårene var der. Og for at sige det, som det er, så har den lille fyr stirret ud i evigheden i 500 år, før han blev offer for videnskaben, om jeg så må sige. Aallakaatitamik takusaqareeratta maanna takusaqarfigissavarput 1972-imi inunnik paniinnarnikunik nassaartup aappaa, tassalu Hans Grønvold. Hans Grønvold Uummannami angerlarsimaffianut pulaarparput. Ukiut 52-it matuma siorna, tassa 1972-imi, qatanngutigiit Hans aamma Jokum Grønvold inuususseruttorlutik aqissiliarput. Qilakitsuut tassani tikikkiartoratta. Taanna aqisseqartarfiit taakku aqissiliarfigereertakku. Tamaaniittaq oqquillutut taanna. Taava tulakkatta. Ikkunga aallartut uanga aqissiliarfigereertakka matuma taakku aallarput tassuunarnerusarami. Ukiut 500 matuma siorna Qilakitsumi Nuussuarmi Uummannap kujammut akiani 7 kilometerisut ungasitsigisumi siuliut iliverneqarsimasut oqaatigineqartarpoq. Qatanngutigiit inuunerminni puiugassarinngisaminnik siumuipput. Taakani misissorsinnarlugit. Taakku aappaa taanna pileriallaratsigu aamma ungataatungaani. Aamma iluit allat. Taakku aamma tulliani taakku saattuajaat allat makikkatsigu aamma tassani. Paasilerparput marluusut tassani. Taava tassani taakku assut eqqarsaatigigatsigu soorlu allanngorneqanngippallaarnerit taava soorlu timmissat amii, tuttut amii assigiinngitsut akuleqiittorujussuit. Imaat taakku atisat ilagisimagamikku taavalu. Imaat taakku atisaat assigiinngitsunik imaat soorlu allalersugaagami, imaluunniit akunnilersugaagami. Nassaarineqartullu tassa uku ulloq manna tikillugu kulturitsinni pingaaruteqarluinnartumik inissisimasut. Allaallumi nunarsuarmioqatitsinnit soqutigineqaqisut. Eqqarsaatigileratsigit ajulinngippallaarnerani suna peqqutaasoq tassa nalunngilarput qilakitsoq tassa taanna seqineqarpiartanngitsuusoq taava taavalu taanna qangatanera taavalu ukiukkut taassuma ileqqaat aputeqartannginnera. Tassa apigaluaraangat. Tassa anorleraangalluunniit tassa taanna piiartuartarsimagunarami aput. Taamaalilluni isugutanatik paniinnartuusimanissaa ilimagalugu kisianni taanna ilerrip aamma sananeqarnera saatungaaniikkami ujararujussuaq. Taava seqineq avannamulluunniit pigaluarpat. Taanna ima aamma seqinermut assiaqutaalluni. Tassa taamaalillutik paniinnarsimanissaat ilimagigatsigu. Qatanngutigiit nassaartut Uummannamut angerlaramik qullersanut nalunaaruteqapallapput. Taamani qullersaasut Uummannap kommunimut tunngasuni Kimneri. Kimneri allaffiani nalunaarutigiartorpugut taava. Kimneri allaffiani raatiumut katersugaasivimullu taakkua imaat apuunneqarput taamaalillutik nalunaarutigineq. Timit paniinnarnikut nalunaarutigineqarneraniit ingerlaannaq aaneqanngillat. Ukiummi arlallit sumiiffimmineeqqaarput. Hansi isumaqarpoq timit paniinnarnikut nassaarineqartut paasissutissarpassuarnik oqaluttuarisaanitsinnut ilisimasassarsiornermullu tunngatillugu annertuumik tunniussaqartut aammalu ajorinagu timit paniinnarnikut tigummineqarlutik misissuiffigineqaraluarpata. Ukiut immaqa arfineq-marluk missaani imaattoreerluta, paareerlugit, allanut takutinnereersaarlugit tassami. Ilattaluunniit naluaa taava sumerpiamiittut ammartaarusunnginnatsigu. Kisianni arlaatigut angalaaraanganni marluullugu. Taanna alakkartarparput allanngortoqarsimanersoq. Taava kingornatigut takullattaalerpugut soorlu cigarettepuukui taakaniittalersoq. Tassa ujartaartaramikkimi ilaasa. Kisianni una taamalu aamma taamani soorlu nassaaralugu ila ajortissappat ima ammartaarnerini iluatinnaatillit isigigatsigami aamma soorunami atartallugillu pivugut. Hans ukiut 52-it matuma siorna nassaartik pillugu ima isummerpoq. Palasaqarfikkunni inunnut utoqqarniillu. Soorlu toqoreersimasut akornusersorneqarneratut isigalugu imaattorta tassami uparuartaarneqaleraangata. Ila akunnattugalaalertaraluarpunga kisianni eqqarsarat soorlu uanga soorlu eqqarsarpunga uanga taakkuugaluaruma taavalu Kalaallit Nunaanni oqaluttuarisaanerput ila amigaatilerujussuuvoq. Taavalu qanganisaanerusuni, tassami tamakku piginikuusaat kalaallit atortarnikuusaat inuunerallu. Sianigisaqqarfigivallaanngilarput aammalu oqaluttuarisaanik sorsunnernik assigiinngitsunillu maani peqanngilagut. Taamaammat tamakkununnga Kalaallit Nunaanni iluaqutaasinnaasumik arlaannik atorsinnaallugu taakku Taakku ilisaasimaagaluaruma taava uanga ajornavianngikkaluarpara. Israel inuiaqatigiinni iluaqutaassapput. Maannalu attaveqarfigaarput Hans Grønvold. Hans, hallo. Hallo. Hansi, taamani pisoq inuuninni immikkuullarissimassaqaaq, taamani qanoq misigisimavit? Nassaareqarnerani taakku imaat. Soorlu misigisimavugut taakkua nassaavut soorlu pingaarutilerivissuit soorlu ila, tassa takusinnaasavut malillugit taakku qanoq allanngujuissimatigineri eqqarsaatigalugit taakkua iluatinnaateqarsinnaasorivittugut isigigatsigit sualummik atuakkanik misissuisaqattaarsinnaarluta. Taava, ja, taamani, qanoq, soorlu qangali atisat takusinnaasavut taakkunanngaarnit suli qangali saaneroorpasitsineri malugisinnaallugit taavalu amertaa qanoq allanngorsimanngitsigisut ninngususi allaat taamaaginnarlutik. Taamaammat pingaaruteqarsinnaasutut isigalugit taamani tassami nuannarisimavagut taakku inuit takusavut. Hansi, tassa misissuataarnerani takuarsi aamma meeraq ilaasoq. Meeraq taamani takugakku qanoq ippit? Tassa taakkua soorlu, taakku qaleriikkamik ilai imaattumik ilorlu iluani. Taavalu taanna nukappiaraatipparput taanna taamani aamma imaat anaanami soorlu qaatungaani niuattungaani imaat niaqua pilluni tassunga sammilluni ilisimasoq. Taava taakkua misissornerini atisakujuit tamakku misissornerini. Taakku atisat qaanginnaaniilluni sanimut nakkarsimasoq taanna meerannguaq mikisunnguaq taanna. Imaat takuleratsigu isumaqarlutaluunniit inuusannguaq ilami mikigami. Taava imaat qaqikkatsigu. Imaat tassa innaarsuttaat eqqaani ameq qaavatigorluni takanna nakkarsimagami innaarsummut attuulluni. Taava taanna qaqikkatsigu ima inuusaasannguusuiniarlugu atasunnguit taama ataannartuugami. Taava assut, tassa inequnartorujussuaq ila assut tupigalugu taanna nuannarisimavarput. Imaattasu allanngorneqanngaarami qimeriannguit atallutik taamaallaat isinnguit ersinnatik kisianni sinnera tamarmik allanngorsimannaniluunniit taanna tassami tupinnartorujuuvoq. Hansi, tassa ukiut tallimat sinnerlugit timit isaasalerlugu paarivasi. Paarisasi misigissuseqarfigilerpisigit? Suu, ilaanni soorlu taamani misissoqqaarneraninngaanniit, tassa ukua ila amertai qajannaattorujorujuit imaattorlutik taakku, atisaasa ilusii ataatungaaniit aamma taakkua qanoq ittuuneri takuniarlugit soorlu qaangallaallallugit taakku illuamilaarlugit misissortaarnikuugatsigit taamaalillutik soorlu taakku inuttaa ila misigissuseqarfigisorujussuullugit tassami soorunami paareqqissaarlugillu imaattoratsigit. Taamaalillutik soorlu atisaat taakku mersornerilu taavalu ilusilersorneri taakkua imaat takusinnaaleratsigit nasaalu aamma takisuujusut. Taava qangisarujussuusinnaanerit suminngaanneernerit aamma eqqarsaatigineqarlutik. Taavalu tassaniillutik soorlu taakkua tassunga anaanaani taallugu ila taanna meeraqatippagut taakku takugatsigit meerartallit illuatungaaniit taakku qulaaqqaakkakka imaat suli imaat nalullugu marluunerini. Taakkunaniit taakku kamii, taavalu kusanartorujussuit kamii, taavalu allequtsersoqqissaanga taanna. Taanna siullermik tassa misissuinnaqqaarsimasinnaarlugu. Kisianni maanna Taamani misigiussaqarnartorujuuvoq, tassa ila soorlu kalaallit soorlu avangarujussuaq isigisutut misiginarluni soorlu paarerusunnartorujuunngorlutik misissoqarnerisigut. Ornikkaangassigit, oqaluuttarpisigit? Aa, tassami. Ima taamanila misissoqarfigisaratsigu taava tassa siullermik tassani imaattoq misissoratsigit taakkua illuatsalaarlugit, tassani ila ilisimallugit. Taava ima oqarfigigakku taakku inunnguit. Ima isikkivissunik aliannaalaarniaritsi. Taamani oqaluullugit ila. Tassani ima ilisimallugit. Taava nukara taamani ima oqarnissani ilimasunnginnami qimaangajappoq. Tassa taakku ila isikkuit ippinnalaarami aamma ila kisianni. Imaanna amiilaarnartut isiginngilagut tassa ila soorlu. Inuttut isigalugit taamani ima oqaluullugit tassa eqqarsaatitsinniittarput taamaalillutik. Aa. Timit paniinnarnikut anersaakkut misigisimavit ikiortaraatit? Aa, uanga taamani misigivarput tassami. Tassa siullermik eqqarsaatiginngilarput. Taakkua imaat nassaarinerat kingorna tassami taamani soorlu isikkivinik aliannaartilaarnerisalu kingorna soorlu taanna eqqarsaatigalugu. Imaattoq taassuma kingornatigut soorlu piniakkanut assorujussuaq qanillilluta malugisimasaratsigu. Taava siullermik tassa inuusuttuaraavunga, tassa inuusuttuaraasaavunga taamatut. Taava pinialukkaangatta suli imannarujussuaq. Tassa pinialuinni pajutuun kisianni pinersarittorsortaaneqarsinnaanngilagut kisianni. Tassa taassuma taakkua nalaani misigisimalerat soorlu ila piniakkanut assorujussuaq qanilluta. Soorlu imaattoq, soorlu qatanngutikka ilagalugu piniartarpunga. Soorlu puissigutta aallaasigut tigukkut ilaanniluunniit kuittarunnaarlutik ila qatanngutikka. Taava ingerlaannaq pisarissavara tassa taamannaana pisaqartartorujussuanngorput ataasiarluta tupiginikuuarput. Uummannap tunuatungaanut ukialersoq. Imaat imarnersarasaartoq sinnera sikuaq. Taava imarnersartannguit anillakkutta gassaliinerat puisinnguaq nuippoq aallaannguutigut tigussavara. Taava eqqatsinniit umiatsiat akuttusillutik takusaqarpiartaaratillu. Uagut imartannguit tikikkutsigit gassaliinerat nuippoq aallaassavara. Taava taassuma kingorna eqqarsaatigiguittaleratsigu ila. Tassa piniakkanut qanittugut tassami. Taakkua eqqaaqqajaannarsillutik. Taava taamani pisaqaruttulernitta nalaani utoqqartatta arlaat oqaama aanaakku aamma illoqatigigatsigit. Taanna nassaagut taakkua isummersorfigisaramigit aamma taassuma. Taava ima pisaqartaaginnarnillaratta. Taava oqarami immaqa isikkivimmini aliannaartissimagassigit qutsavigigaasi. Taamani soorlu misigisimalerluta ila. Ataasiarluta aamma ikasangajattumik. Maani anorliinnaleqqasoq. Uummannap akiatungaani salliorut eqqaat qattunganinnguaq takuleriaratsikku. Nukarat taakkunarani. Taakku qattunganinnguaq pigatta puisi nuivoq. Aallaanga tassa pisarigatsigu angerlarpugut. Soorlu tunitiinnartartigu soorlu taamani misinnarluni. Taava nuliara qapiartalerluni ammerinermut tassali pisaqaannartorsuanngoratta. Taava taamaalilluta ila ilaatigut soorlu tassami. Taanna upperiusallugu ilaanni akutsileritta. Taava iluitsoqannguit taakku ataatungaani kaajallalaariarluta arlaannik aallarutta pisaqarissuugut. Ila tassa taanna soorlu qujaffigitittutut misiginartarnera ila. Ja. Oqilisaataasarpoq. Makkununnga arlaannik assortorneqalaarluni oqaluttut allaanerulaartunik. Tamakkununnga taamaammat imaattoq tassami iluaqutigisarparput taanna. Hansi, apeqqut kingulleq, massakkut assut takugaangat qanoq ittarpit? Tassa imannak saqqummersinneqartullu aamma alakkartarlugit soorlu takusarlugit taava ila taamani eqqarsaatigisaratsigu assut anguniagarput unaavoq tassa. Imaat, taakku aqqutigalugit soorlu kalaallit siulitsinnut tunngasunut assigiinngitsunillu soorlu paasissutissat oqaluttuarisaanitsinnut iluaqutaasinnaasunik pissarsiviussappata tassa uagut taanna anguniagarput tassaniippoq. Taava taamaammat ila taakku ukiut tallimat tassa aallaqqaammut soorunami takuneqartaanngillat aamma allanik soorlu ujarneqartartut nalunngilagut. Sumiikkannersumik nalunngilaat qilakkitsoq aamma naatsorsorsinnaavoq kisianni taakkua qutsissumiikkamik naniuminaaraarami. Taava imaat uagut eqqarsaratta taakku ila ammit qanoq ninngutigisut takoreerlugit. Taava takusinnaagatsigit qanoq allanngorsimanngitsugisut taavalu asiujartorsimasutut isikkoqaratta soorunami ilaa taamaalaarpoq kisianni. Taakku ammit soorlu imaat allequtsersimagami taakku inunnguit ila aamma soorlu taakkuluunniit nusullugu assorupajulluta qaangallaallannerini. Imaat nusukkaluaraangatsigit amertaaluunniit allannguallattanngillat. Taamaammat isumaqaratta taavassumi silaannartaata iluat silaannartaa taava inissisimanera taanna pingaaruteqartorujussuusimasoq ila makku uumasoraqqanilluunniit uku timaat attorneqarsimanngitsutut ikkami taamaammat. Taanna imaat tassami toqqammavigisartorujuuarput paareqqissaarnerit. Hans Grønvold, Uummannamut qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagassi, qujanarlu avitseqatigisinnaagatsigut. Ilissilu aamma qujanaq saaffiginninnissinnut. Aap. Frederik Fuja, Hansip oqaluttuaa qanoq igivik? Tassa assut aamma tassani nassaartut isigalugu taavalu katersugaasivimmi sulisuulluta taakkua paaqqutaaralugit assut imaattoq qanoruna. Aamma attortinnarsinnaavoq. Taama. Tassa uani Hans ilumoorpoq, isumaqatigivara aamma, ukua nassaavi, Hansikkut nassaavi, nassaariamikkit isummersimanerat, nunatta oqaluttuarisaanerani pingaaruteqarluinnartuusut. Taamaattumik uagut, tassa, nunatta katersugaasivimmi taanna isumagivarput. Nunatta oqaluttuarisaaneranut pingaaruteqarmata saqqummersillugit. Aamma nunarsuarminngaanniit ilisimaneqalernikuupput taakku qilakitsumik nassaat. Qilakitsumik nassaat, Uunartumilu uku nassaat tassa Danmarkimukaaneqarnikut. Timit taakku arlaatigut assigiisseqarpat? Siullermik tassa eqqaalaarsinnaavara, aamma pingaaruteqarneranut eqqarsaatigalugu, ukua siulitta suli kulturimeersut, tamanna sioqqullugu nunatsinni inuusimasut, Saqqaq kulturikkut, independence kulturi Dorsitsikkullu. Taakku ilerrinik imaluunniit toqusimasunik iliorneqarsimasunik nassaarfiginngisaannaratsigit. Nunarput tamakkerlugu angalanikuugaluarpugut. Ataasinnguamilluunniit iliornissaarnikuunngilagut. Tassani peqqutaasimagunarami taakku inooriaasia allaasimagunarpoq. Immaqa imaanut immaqa igittarsimavaat. Ja. Tassa imaminngaanniit piniagassanik pisarami. Taamaammat ukua siulitta ilisimasaat, taavalu ilerrit tamakkua uagutsinnut pingaaruteqarluinnartuupput, aamma qilakitsormiut taavalu Kujataani Uunartumi massakkut utertinneqartut tassa ilisimasarnikkut pingaaruteqartorujussuussaapput. Aamma eqqaanngitsuuarput tassa pisissarfimmi Nuup Kangerluani aamma nassaartoqarnikuummat inuit paniinnarnikkut sisamat. Tassa imaalerpoq Avannaani nassaartoqarpoq Nuup nunatta qeqqani taava massakkut aamma Kujataani. Pigilerpagut taakku. Taamaalilluni una nunatta sineriaani inuit paniinnarnikut sumiiffiit pingasunngorput. Tassa piffissaq oqaatigissagaanni, uku qilakitsumik nassaat, Uunartumilu nassaat, arlaatigut atassiteqarput? Tassa aamma paasiniaanermi paasineqarumaarpoq. Tiina taakkua misissugarinneqaleriarpata arlaatigut attuumassuteqarnersut. Kisianni ukua Thule kulturiminngaanneersugut suusussaapput, ukiut eqqarsaatigalugit. Ukua Qilakitsormiut 1450 ukiut missaanninngaanneerput. Pisissarfimmiittut, Uunartumiittullu 1600-kkunninngaanneerpasipput. Tassa tiguinnaat misissuinikkut aamma paasineqarumaarput arlaatigut attuumasut. Kisianni tassa ukua Thule kulturiminngaanneersoq taanna qularutissaanngilaq. Tassa Alaskaminngaanniit Canadami nunatsinnut ikaartut 1200 missaanni. Aamma atisaasigut takuneqarsinnaalereerpoq, imaattoq aamma kakiornerisigut ila. Ja. Tassa taakku inuiaqatigiit taakkuusut. Atisaanut tunngatillugu tassa Hansip eqqaasaa ilaat timmissaamiini aamma peqarsimapput. Puusiami, tuttuami. Taakku pisissarfimmi aamma atisarineqarput, kisianni maluginiarneqarpoq aamma pisissarfimmi qimmip amiinik aamma peqartoqartoq. Naak Nuup eqqaani qimmeqarfiunngikkaluartoq, ila qimuttoqarfiunngikkaluartoq. Ja. Tassa qimmip amiinik aamma atisaqartoqarsimavoq. Taava Uunartumi aallaqqaataani eqqaavara aamma nannut amianik nassaarsimasut atisarineqartunik. Tassa imaappoq Kujataani ila sikorsuaqartarmat. Tassa aamma Uunartormiut ila nannunniartarsimassapput. Uku timit Danmarkimiipput massakkut. Nunatsinnut angerlaaneqarumaarpat? Neriuppugut, soorunami taanna aamma siunertaavoq. Kisianni angerlaatissagutsigit, uagut Nunatta Katersugaasiviani toqqorsivigut naleqqutinngillat. Tamakkuninnga tigusinissatsinnut annerusumik amerlasuunik. Taamaattumik kissaatiginarpoq siunissami toqqorsivinnik pitsaasunik peqalernissarput. Suusariaqarami? Tassa toqqorsivit, qanoruna, silaannarmik, kiassusermik, aalajangersimasumik aqutamik, taavalu aanaversaasunik pikkorissunik sulisoqarnikkut tamakkua timip paniinnarnikkut paarineqarsinnaapput. Taava tassa imaappoq katersugaasivik allisariaqarpoq sulisoqarnerulerlunilu. Tassa taanna siunertaraaq. Aamma tamanna neriunnarpoq. Qilakitsukkut tassa takananiipput katersugaasivimmi takuneqarsinnaapput massakkut. Immaqa sanileriilerumaarpat? Tassa takorluugaq tassa kusanarluinnarpoq taanna taamatut sanilerisillugit saqqummersinneqarnissaat. Kisianni soorunami ilisimatarneq taakkua, taakku pillugit naammasseriarpat nalilerumaarparput. Taavalu qanoq toqqorsivitsinnik, taavalu saqqummersitsivissatsinnik nutaanerusunik peqalernissarput tamanna aallaavigalugu taava nalilerumaarparput, qassit nunatsinnukaassanersut imaluunniit tamarmik nunatsinnukaassanersut. Fuja nunarput isorartoorujussuuvoq. Immaqa suli peqartoq naluarput. Ilumoorputit nunarput tassa isorartoorujussuuvoq. Takkuinaanissaat takorlooruminaappoq. Nunatta sineriani angalagaangatta itsarnisarsiorluta, inoqarfiusimasut misissoraanni tassa nunatsinni maanilu aamma sermit tikivillugu ilivitoqaqartarpoq. Tassa taamanikkut inuuneq ulorianartuuvoq, pinngortitami inuuneq toqusoqartarpoq. Taamaattumik ilivitoqarpassuaqarpoq. Aamma takorloorsinnaavara aamma allami, immaqa qangattani qaarusunni aamma inunnik paniinnarnikunik peqarumaartoq. Fuja, tassa una misissuineq 2027 tungaanut ingerlajumaarpoq. Illit nammineq qanoq akuujumaarpit? Massakkorpiaq Nunatta Katersugaasivianinngaanneersumik, tassa Kristian una angerlaasisoq USA-minngaanniit Danmarkiliaasisoq. Taassuma isumagivai. Taava ilisimasarnermi aamma ila peqataassaaq saniatigut aamma suleqaterput Aviaja Rosing Jacobsen. Taassuma Uunartormiut taakkua atisaat misissugarissavai. Tassa taamaalillutik, taava Danmarkimi soorunami suleqatitik aamma peqatigalugit. Neriuppunga uanga arlaatigut suliaq naammasseriarpat taava pilersaarutaavoq 2027-mi siammarterineq, paasisanik siammarterineq ingerlanneqarumaartoq. Paasititsiniaanerit taavalu soorlu Kujataani sumiiffimmi eqqartorneqartumi eqqaanilu paasititsiniaanerit ingerlakkumaaraat. Tassani neriuppunga uanga peqataasinnaassallugu. Tupaallannartumik arlaannik takkuteqarnissaa naatsorsuutigivisi? Tassami neriunartuaannarpoq ilisimasannik nutaarluinnarnik puttuttoqarnissaa ilisimanngisatsinnik. Tassa taamaattumik neriuppunga arlaannik peqarumaartoq. Immaqa aamma ilaatigut tassami atisat tungaatigut, kakiornerit tungaatigut, taakkua paasiniarluariarpatigit nutaanik arlaannik takkutoqarumaarunnarsivoq. Taakku tungaatigut. Naggataatigut qilakitsorpilluamik aatsaaginnaq paasisaqarpugut. Uku immaqa naapisissagitsigit isikkivi naatsorsuutigiviuk immaqa assigiippajaassasut? Tassa ilimanarpoq uku Issittumi inuusuttut taamani qanga. Tassa imminnut qanoruna allaaneruallaassagunanngillat isikkumikkut. Aap. Frederik Fuja, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Paasisaqarluarnissassinnilu kissaappassi. Pissanganaq paasisaqarumaarami nerimaartisi. Ja. Qujanaq. Ja, allarluinnarmullu saasaagut immaqa oqaannarima 2024-mut uteqqissuugut. Tassa massakkut Kujataani aamma Kujataaniit takusaqassaagut. Aasariartorpormi Kujataani Sialuk amigaatigineqartutut oqaatigineqarpoq Qaqortormiut illoqarfiup qeqqaniittut naapippagut. Qaqortup illoqarfiata qeqqa silagitsillugu inoqasaartuaannartarpoq. Unalu tissaluttoq tissaluleraangat aasap takkutilernera tamatta misigisarparput. Helge qimmiutaalu naapisimaarpakka. Sialuk amigaataavoq. Nillertarpugut aamma. Taava maliniartarpugut. Issiarujoortut arlaqarput Gertip sunami aasarnerani maluginiarpaa. Qorsunngoriartornera, taavalu aamma sukku orpii imaat pilitaa ammartilerneri nuanneq. Qanoq seqinnertartuugaluarpoq imaat naasagaluarpara. Nillilaaratta maanna avanneqartarnermi. Ulluni makkunani apersortiffiup naligaa festerfiillu eqqaa salitassanngorsimasarput. Susugalliimmaqa takuss. Illoqarfiulli qeqqani saleerujoortoq Aggu Bentzen alapernaaffigaara. Tassa maanna qamani festerteqarsimagami taava imarratigiinnartaramik ippassaanilu. Katersortarfiit eqqaammat maannakkut aamma taamaappoq, aamma ippassaq. Aamma taakku salikkiartussavagut. Aamma peqqissaarnerusariaqaraluarpoq. Festertareeraangami. Imaattoq. Kuutsipallalaartarluni ajoquteqannginnerussaaq. Maanna tamarmi imaat qalipaatit ulikkaaraluarput alasuni. Salippara ullaarmi. Gertimut uteqqeriarutta suna alla aamma maluginiarsimasani eqqaavaa. Kuanni naasukuluulerpoq maannakkut. Kuanneqarfinngoriartuaarpoq illoqarfik. Ataasiakkaat kuannerpassuit ima takuakka sumi, sumi, sumi tamanna imaattoqarsimasoq. Talleriivissimasoq, immaqa mamarleriivissimasoq aalartipput kuanniaqat. Sammisamut allarluinnarmut tassa saasaagut. Aallartikkatta oqaatigaara Neriuffik sammissagipput, Neriuffiullu illutassaa suliaralugu aallartinneqartoq sammissallutigu. Nikku, Nikolaj Nikku Ezekiassen tamassa. Qujanaq. Siullermik imminut ilisaritilaaqaarsinnaavit? Tassa uanga Neriuffiup Kattuffianni siulersuisuni ilaasortaavunga. Taava aamma Neriuffik Nuuk aamma taanna siulittaasuuffigaara, ulluinnarni taakku imaattorput. Kisianni ulluinnarni inuuniutigaara sanasutut, namminersortutut inuuniuteqarpunga. Imaat, aammalu qanittunnguakkut ukiut 25-nngortoq siulerpugut namminersortutut ingerlalluta. Okay. Nikku, neriuffimmeerputit, tassa nutaarsiassaatitit kingulliit suuppat? Tassa ukua illutaarnissat saniatigut attaveqaatitaarsimavugut Pasianniammimi Danmarkimi napparsimasoq taanna ineqarfigisartagaanni attaveqaat aallartissimavoq, Neriuffiup ataani, Neriuffimmik atasoq, assullu taanna neriulluarfigaarput. Oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa soorlu Pasianniammimi napparsimasut saaffigisinnaavaat aammalu ikiortariaqarpata, aammalu taanna suleqatigiligarput, paasisakka malillugu aamma oqaloqatiginnittartuulluni. Tassa nalornisiinagu qanoq ikiuinissani kikkunnguugaluarpataluunniit aamma soorunami kræftertuinnaanngitsut immikkoortiterisinnaaginnarput Pasianniammimi. Kisianni tassa peqataarusuppugut kattuffimminngaanniit aamma napparsimasut tikillugit arlaatigut saaffissaqarsinnaanerat. Angusaq angeqaaq ilaa. Tassami uagut isumarput malillugu assut nuannaraarput aamma angusaq siuariarnertut isigivarput. Assut taannartaa uaguulluni aamma nuannerpoq. Taamatut aamma kattuffimminngaanniit taamatut pilersitsisoqarnerani napparsimasortagut sapinngisannguarput tamaat aamma peqataaffigerusuppagut. Tassa aamma Nuup ilaani illumik sanaartortoqarluni aallartippoq. Sumut killippa? Tassa ukiut kingullerlu aallartittussaasimagaluarpoq taanna illorsuaq. Kisianni tassa akikinneqqusaannagu kingorna ukiut kingulleq paasinarsisimavoq ilimagisatsinninngaanniit akisunerujorujussuusoq. Kisianni qujanartumik suliffeqarfik ataaseq isumaqatiginninniarnissamut ammatitsisimavoq. Taavalu taanna isumaqatiginninniarneq sivitsortumik aqqusaareersimallugu qaammat kingulleq oqartariaqarpugut kiisami kontraktimik atsiortoqarpoq. Massakkullu tassa imaattoq qaartiterpaat taavalu qanittunnguakkut toqqavissaa aallartissallugu. Qanoq misigisimavit qaartitsineq siulleq? Tassa soorunami uagut tamatta nuannaaqaagut aamma ila sivisuumik ingerlasimavoq aamma uaguinnaanngitsoq aamma siulersuisuusarsimasoq siuligut tamakku ukiorpaalunni taanna pilersaarusiorneqarluni ingerlasimavoq. Aammalu takusinnaasarput malillugu ulluinnarni assut pisariaqartinneqartoq. Ulluinnarni aamma saaffiginnittartorpaalussuanngornikuugamik napparsimasut ilaqutaallu kattuffiup allaffiani aammalu immikkoortortaqarfinnut. Tassa assinik massakkut takusaqassuugut. Uku assit takulaassavarput, qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa una iseriaatigut iseraanni iserfissaq siulleq inersuaqqamik imaat, inersuaqqamik isertoqartassaaq. Tassanilu aamma naatsorsuutigaarput aamma ulluinnaanerusuni tassani ataatsimoorfiusorujussuussasoq. Kisianni inersuaqqaminngaanniit una saneraanut illikaraanni inissiaarannguartaqarpoq. Tassa taannalu ataatsimeersuarnermi piumasarineqarsimavoq, soorlu saanami uninngasut ilaqutaallu ulluunerani najorsinnaasaat, ullaakkut aggerlutik unnukkut matuppat aatsaat tassa qimattariaqassagamikku tassa unnuiffiusinnaassappat peqqinnissaqarfimminngaanniit sulisoqartariaqaratta. Taannalu suli killiffigineqannginnami. Kisianni una iluatsinnaatigigamikku aamma peqqissartut ilaasa napparsimavikatattaramik. Taava ilaquttatillu ilaanni aamma ilagisarlugit. Taava ullaakkut takkullutik, errorsisinnaallutik, igasinnaallutik, qarasaasianik atuisinnaallutik, tamakkua soorlu nalinginnaanerusumik nammineq immikkuulaarlutik ulluinnarni atorneqarsinnaasut. Tassa taanna ataatsimeersuarnerup kingullermi kissaataasa annerpaartarisimavaa illorsuarmi. Taavalu aamma taassuma saniatigut inersuartaa ulluinnarni atorneqannginnerani aamma eqaarsaarfiusinnaagami, eqaarsaarutinneq aamma pilersorneqartussaavoq. Ingammik makkua kingunerluutinik atugallit, tassami ilisimasat misiligarneqartut ingammik Danmarkimi tassanut paasinarsitittarsimavaat eqaarsaarneq kingunerluutinik aamma appartitsisinnaasoq. Taannalu uagut aamma peqataaffigerusupparput. Nikku, tassa aningaasartaqarputit aamma. Aningaasatigut aningaasalersorneqarnera qanoq isikkoqarpa? Taava una isumaqatiginninniarnerup kingorna illutassaanut tassa 20 millioner sinnerlugu taanna illorsuaq akeqassaaq. Kisianni aningaasaateqarfik Maerski taanna 10 millioninik tunissuteqarnikuuvoq, taavalu Kræftens Bekæmpelse imaat aamma 10 millioninik. Taavalu aamma inuiaqatigiit kalaallit uagut katersatsinnik 8 millioninik toqqortaqarsimavoq kattuffik. Kisianni aamma taassuma saniatigut 2 millionit Folketingimi ilaasortaatitagut pissarsissussinnikuusimavaatigut tassa aningaasanik annertulaartukasinnik imaat sanaartornissamut atugassaqarpoq. Kisianni aamma soorunami aki appasinnerpaarfissaa ujartorniarsarisimavarput una peqqutigalugu aamma illorsuaq naammassip ingerlanneqarnissaa. Aamma taanna isumaqaratta aamma aarlerinanngitsumik tunuliaqutaqartariaqartoq. Taavalu aamma kissaatigineqartartoq aammalu ulluinnarni saaffiginnittartut aallaavigalugit assut soorlu socialrådgiveritut atorfiit assut malunnartaramik amigaatigineqartartut aamma napparsimasut ilaqutaallu aamma siunnersorneqartarnissaat. Taavalu aamma taassuma saniatigut qilanaarutitut annersarivaat una neriuffilerinitsinni paasititsiniaaneq assigiinngitsorpassuit ilisimasalinninngaanniit aamma ippassaani ataatsip siunnersuutigisaa nuannaraara soormi peqqinnissamut napparsimalluni soorlu nerisassanik peqqinnartunik aamma pikkorissarfiusinnaasut soorlu sorpassuarnik ammaassisussaavoq taanna illorsuaq atuleruni. Qaqugummita taava atulissavat? Tassa naatsorsuutigaarput kingusinnerpaamik 26-mi aasarissinerani juuni naaneraniusoraa eqqaamanerlunngikkukku. Neriuttupilussuugut. Neriuffik neriuppoq. Tullissaat annertuut ilissi suut pilersaarutigivisigit? Tassa una ulluni makkunani ukiarut katersuiniarnissarput pilersaarusiuleruttorparput. Imaattoq eqqugassanik tunngasut aammalu soorunami ingerlatitsisussat unnummut tamakku assigiinngitsut massakkut piareersarlugit aammalu eqqugassanik assigiinngitsut attaveqaat tamakkua. Assorsuaq ukioq manna ingerlalluartutut isikkoqarpoq aammalu misigisimavagut siusinnerusukkut pilersaarusiorluta aallartilluta piffissaqarnerulluta. Ukioq manna novembarip aallaqqaataani katersuiniarneq ingerlanneqartussaagami. Taamaakkami kisianni suliat tamakku ingerlalereerput. Taava aamma ataatsimeersuarnerup kingorna ukiut 22-mi kissaatigineqarsimagami sinerissami immikkoortortaqarfiit nukittorsarneqarnissaa taanna ataatsimeersuarnerup piumasarinikuugamiuk. Tassa ukiorli Kujataa aallarnerfigalugu orninniarlugu suli kisianni apuutinngilagut. Okay. Tassani aamma peqquteqarpoq assigiinngitsorpaaluit ima soorlu illussamik tunngasut taanna aamma inissinniarnikuunermik. Taava kisianni tassa piffissaq qanillilluinnarparput taanna pilersaaruterput piviusunngortissallugu. Nikolaj Nikku Ezekiassen, qujanarsuaq unnuk manna pulaalaarsinnaagatsigut. Uangalu qujan. Tamakkuupput unnuk manna sammisinnaasagut pulaartutsinnut Frederik Fuia Larsenimut kiisalu Nikolaj Nikku Ezekiassenimut qujavugut. Marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.